This video sponsored by BuyMote shopping app. BuyMote e-shopping application is one of the online shopping app now available on Play Store and App Store. BuyMote e-shopping. हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नेचर लवर। सो जैसे कि मुझे बहुत जनों ने अपने मैसेजेस में लिखकर बताया था मुझे कि व्हाट दे लाइक अबाउट नेचर। सो टुडे इन दिस वीडियो आप ये सफ़र एंजॉय करते करते मेरे कुछ 15 नेचर फैक्ट्स सुन लो दैट माइट जस्ट ब्लो योर माइंड। Like every day we discover new things about the environment around us, from symbiotic relationship to new species being discovered. The wonder of nature never ceases to amaze us. Sometimes in the midst of accelerating climate change and emerging environmental threats, it's important to take a step back and appreciate just how awesome nature is, जो मैं हमेशा आप लोगों को मेरे वीडियो के सहारे कहती हूँ। तो मैं कुछ ऐसे 15 फैक्ट्स बताने वाली हूँ जो आप लोगों को काफ़ी अलग लगेगा। ट्रीज कैन कम्युनिकेट विथ ईच अदर, ये बहुत जन को पता है, राइट। नेक्स्ट, डॉल्फिन्स हैव नेम्स फॉर ईच अदर, ये काफ़ी कम लोगों को पता होगा, बट येस गाइस, डॉल्फिन्स हैव नेम्स फॉर ईच अदर। एंड African buffaloes make decisions by voting. Yes, it sounds a little weird, but yes, it is. Then bamboo is the world's fastest growing plant. This all everyone knows, right? Bees dance to communicate, जैसे कि waggle dance हो गया, 8 figure of 8 हो गया, वैसे। Next, there are more trees on earth than stars in the Milky Way. Do you believe this? It is little controversial, right? तो आप मुझे कमेंट्स में बताइए ये सही है या गलत। Birds are descended from dinosaurs. Yeah, ये तो मतलब जिसने एवोल्यूशन पढ़ा है उसको पता ही होगा। The blue whale is the largest animal to exist. True. Forest can make rain. True. Elephants never forget. Is it? मतलब मैं बचपन में जिससे मिलूंगी मुझे कभी भूला नहीं होगा क्या? सही है फिर तो। Sharks were around before dinosaurs. I don't know. Dolphins may show signs of empathy. That's true. Trees can fight back. Oh yeah, sure. Oak trees are sacred. And the last is, orcas are actually dolphins. मतलब ये मुझे नहीं पता था, but I guess it would be right. Like throughout history, orcas have acquired the nickname killer whale. But it turns out these sea creatures are a part of the dolphin family. मतलब ये एकदम से डॉल्फिन नहीं है, डॉल्फिन फैमिली से बिलोंग करते हैं। दैट्स वाई दे आर नेम्ड एज ओरकास। अदरवाइज अगर ये डॉल्फिन नहीं होते तो इनको डॉल्फिन ही बुलाते। बट आई डोंट नो व्हाट आर योर थॉट्स, आप मुझे ज़रा शेयर करिए और बताइए। तो ये सफ़र में आप लोगों को कुछ फैक्ट्स पता चले होंगे मेरे साथ नेचर के बारे में। ऐसे बने रहिए मेरे साथ नेचर के वीडियोज़ में और जानते रहिए बहुत कुछ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।